Halo guys, jumpa lagi dengan PPRI, masih di promosi yang super wow, super hero dan super amazing ini. Oke guys, kali ini aku akan melaporkan dari Taiwan ya, tentang cuaca hari ini ya guys ya. Hari ini cuaca tidak begitu panas dan juga tidak begitu mendung. Dibilang mendung tapi nggak mendung ya, dibilang panas tapi juga nggak panas. Tapi di sini guys ada yang aneh. Di sini angin sangat kencang sekali ya guys hari ini. Ya kalau orang bilang sih Taifong Laila ya, tapi nggak begitu kencang banget sekali. Tapi nggak normal seperti hari biasa gitu ya guys. Nanti aku tunjukkan seperti apakah ya keadaan angin ya, karena ini posisi rumahnya itu di tengah sawah ya, jadi kita bisa langsung melihat bagaimana kencangnya angin waktu di sebelah sana ya. Oke, mendingan kita langsung ke TKP aja. Oke, cekidot. Oke guys, itu tadi ya mengenai tentang cuaca hari ini di Taiwan ya. Seperti kalian lihat tadi, anginnya nggak seperti biasanya ya, dan lumayan kenceng juga ya di sini ya. Jadi nggak tahu setiap sebulan sekali itu pasti anginnya kenceng sekali di sini. Nggak tahu tuh pengaruh apa ya. Itu udah menjadi kebiasaan di Taiwan ya guys ya. Oke, tetap seperti biasa aku doakan mudah-mudahan semua tetap diberikan kesehatan umur panjang. Jangan lupa selalu senyum, smile.
Jangan lupa bagikan kita kasih tahu kalian kepada semua orang dengan totalitas. Semoga Tuhan tetap berkati kalian semuanya. God bless you always. Sampai ketemu lagi dengan video Ferrari dan informasi dari Ferrari di lain waktu dan kesempatan. Bye bye.